ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ecmaîn ila yevmiddin. Amin. Dersa me Şafiya İbn Hacib di behsa hurufê zaîde ya Rabbî tu bi rehetî îro biqedînî. Wela pişta min tê de hişiyaye. Fe in teaddede ega hurufê zaîde yek nebin zêdetirê yekê bin. Teaddede el galibu yani ya di galip yani du du ya zêdetir çêbibe. Ya ew el galibu seyda wesfê çi ye? Teaddede el galibu. Yani el galibu min hurufi ziyadeti seyda. Galip hurufê ziyadê teadduda wan be çêbibe mea selasetîn digel en hindik sê heb jî eslî huruf hebin yani. Seyda. Ziyada li ser eslî huruf e. Seyda murtabitun bi qewli fe in lem texruc fe bil xelebeti. Me got bi xelebetê. Bi xelebetê yani. Eska melekî li min digere cewaba wî bêjin îro çend roj in. Ne nayt. Hadi Allah. Fe in teaddede el galibu galib eger teaddud yani galib hurufê ku egleb zayîde ne eger wana yek nebe du do be sê be wiha be. Xoş e. Mea selastin diger sê usûla be. Mea selastin usûlî hukime bi ziyadetî fîha tê hukimkirinê bi ziyada di sê usûla da tê hukimkirinê ku ewan müteaddidê me her sê jî zayîde ne. Yani ê fazle zêde ne. Seyda, e hukime nana, hukime bi ziyadetî fîha di herfekî da ew fîhima ya jî di her diya da. Hada bir ki fe in teaddede el galibu mea selasetin Tamam. Selasî usûl hukime bê hukimkirinê bi ziyadetî fîha ziyada fîha di ziyadê de bê hukimkirin bi ziyadê ew fîhima ya di du ziyada da. Ha ez olan binê binê. Yani fe imma en yumkine ce'lul cemî'i zaiden bi en yekune Tamam. siwel müteaddid selasete ehrufin usulen ew la yani em Tamam. tamam Yek dibe, du du dibe, çi dibe ya me bêjin her du zêde ne ya me yekî zêde. Her de yek. Tamam. Ha. Hı, tamam. Ew fîhima eger ku du du zayîde bin em ê bin her du zayîde. Tamam. Örnekî wekî çi Hı, ke hebenta. hı. Hebenta êsk küçük. Yani êzek biçûk e ya jî evê evê biçûkinlik e êkinlik jî dibe. Her tiştê. Dirêzik biçûçik. Tê hukimkirinê tê da Hı. em ê bêjin zêde nûn zêde ye O elif. bi ziyadetî nûnî û wel elîfî. Tamam. Tamam. Em ê bin her du jî zêde ne. Çima? Çimkî nûn jî ji xelebe ziyada nûnî jî xelebetiye û ziyada elîfê jî xelebetiya wê heye. Tamam. Em ê hukm bikin bi ziyada her diyê. Tamam. Ya Allah. Fe in teayyene ehaduhuma Hı hı. eger teayyün bibe ehaduhuma yek ji wan her du zaîda muayyen bibe ji bo esliyetê re û ev ê nêka jî ji bo ziyadê re muayyen bibe. Seyda fe in Rujjih. teayyene yani fe in teayyene el-galebetu. Tamam teayyene yani teayyüna ku yekî muayyene yek zêde ye yek jî ew ki eslî ye. Yani eva eva galib ku galib zaidete a ew muayyen ve yana. Seyda müsaade bû ki ava dibêje. Fe in teayyene binê. Fe in teayyene ehaduhuma. Tamam. Yani yek ji muayyen bibe yek ji esliyetê re ê di nêka jî ziyadê re. وقد أخذ في بيان بل يتعين أحدهما وجب ترجيحها. Yani eger ku Müsaade muayyen bû ki bibe. yek muayyen be ziyade yek jî esliye Tamam. ruciha ê bê tercih kir. Ha, Eva eva ku Ruciha ê bê tercih kirin îca ji vana em ê kîja bikin zêde em ê kîja bikin eslî ruciha bi xuruciha bi xuruca kelîmê ku ji çi derkeve ji usulê derkeve em ê wî ev ê bi kîja ji usulê derkeve em ê terciha wî bikin ji ziyadê re. Seyda ji Mesela usulê ez olan ji ji ew wezna wezna qalibê ew kadar diketin dedî me got bû. Ma xuruca kelîmê ji usulê ku bêne teqdîrkirinê ji usula kîja derkeve em ê wî tercih bikin ziyadê re. Tamam. Mesela ke Meryem, ke mîmî Meryem, Medyen û hemzetî Eyda. Evana nika da mîma Meryem, Meryem yê heye mîm heye. Medyen ew îşa. Bir de hemza eyda. Ev jî yê heye, hemze heye. Em ê di vir de nika çi bikin? Em ê hukm bikin bi ziyada mîmê tamê û em ê di Meryemê de û Medyenê de û em ê hukm bikin bi ziyada hemzê di eyda'ê de. Çima? Çimkî wesna Meryem ziyada mîmî be wê gavê fey'el Meryem fey'el ku pê mîm cîda be Meryem fey'el tê. Û bir de ku mîm zaîde be ef'el e. Ê ji ef'el û fey'elê ef'el dapire em ê mîmî zêde kin. Û hemze tê eyda. Şimdi eyda jî em ê bên çi ye hemze zaîde ye. Çima hemze zaîde ye? Çimkî tefeal pire û hemze tê eyda ve yayî teycan teyican teyihane teyican e. Teyihan. Û ya Teyihan bi tecdîdê em ê hukm bikin di vana de jî bi çi? Bi ziyada hemzê û bi ziyada ya teyihanê. Çima em hukm dikin? Çimkî di eyde'ê de eyde'ê de fey'ele eyde'e fey'ele hemze ku zêde be û ef'ele eyde'e ef'ele û fey'ele di hemzê bikî eslî dibe dibe ef'ele hemzê bikî zayîde û di hemzê tekî eslî dibe fey'ele ê ji fey'elê ji ef'elê ef'ele ji fey'elê bêtir e. Hemzê têne wisa? Hemzê zêde dikin erê. Tamam. Yani ez olan fe in xerec ala taqdiri ce'li ehadima aslan dun el-axeri Hukme bi ziyatiya. Ey tamam ki ji her dî wesna kî de zêde ye em ê hukm bikin. Tamam. Ve yayî teyyican, teyyihan. Seyda Teyyihan, Evet. teyyihan. Şimdi teyyi teffi teffi'lan teffi'lan. O ev ya hindike ama kutubî yê zêde ye ya xefîf be bê gavê dibe fey'elan. Fey'elan. Fey'elan ji te tefey'elan bêtir e. Ê o halde em ê bêjin ya zayîde ye. Rast e. Ez olam eyda. Eyda evê yani wisa başî boş e. Kî ya mana olarak. Mana olarak dibe ki eger wala di danim eyda mana eydayê çi ye? Û hemzetê eyda سيدة دسي معنى ليه تخي أي دع يعني بمعنى أوتي بمعنى نبي شجرك يعني معنى طائرك يعني. Eyda dibêlî ze'feranî de seyda. زعفران هو الزعفران وقيل هو شجر وقيل هو طائر يعني. Bale ya hasil şidve وتائي وتاي إز ويتين زويت زويت بله زويت. أم حكم بكم بزيادة تا زويتي شما أم حكم بكم بزيادة تا زويتي çünkü زويت eger ku em bibêjin ziyada tayê eger ku em wer nekin nebû wê ziyada wê çünkü fi'lî wekî Cafer fe'wîl tune ye. Fi'lîtun fe'lît fe'leyt wekî fe'leyt wekî Cafer wekî Afrey Afreyt heye ama fe'wîl tune ye. Fe'wîl tune ye. Ji bo em bêjin çi zêde ye tê zêde ye. Wetayî qetewta qetewta em ê bêjin dîsa di de qetewtayê de em ê hukm bikin ku bi ziyada ta'a sanî ne elîfa wê qetewta çünkü qetewta. Em bibêjin têya zêde ye qetewta fe qetew fe qetew bi ziyadeti tayî wezna wî çi tê? Feew la. Feewla tê. Welamî îd lewla. Îd dûne elîfî ma elîfa wan em bên têya wan lama wan zêde ye elîfa wan ne zêde ye. Çima taya wan zêde ye elîfa wan ne zêde ye? Ji van her du wezna mesela qetewta feewla lê edemî feewla. Feewla di weznê de tune we îfeewla tune ye. Ama eger ku em bibêjin tê zaîde ye fe'wele heye û if'ew'ele jî heye ê o hade em ê bêjin tê zêde ye û lam zêde ye. Fe'ew'el fe'ew'el û if'ew'el belê ew hene. Ewana tune ama fe'ewle fe'ew'ele if'ew'ele heye. If'ew'ele heye belê. Piştî ku ew heye em ê bên tê zêde ye. Em nabin elîf zêde ye. Tamam. Wewawî hewlaya dûne yayîya û em ê hukm bikin zaîd di hewlaya da em ê bêjin çi zêde ye wawa wî zêde ye navên ya wî zêde ye. Çima? Qalibê wî hewla dibe çi? Ew few ala hewlaya few ala waw zêde ye. Waw zêde ye tu dibêyî? Erê tamam waw zêde ye waw na dîsa naxweynin binê few waw zêde ye hew wawê wawê dixweynin bine re em hê dikine falfêl. Hew wawê nexwîne. Dixweynin ama em ew kê nadinekî em fa û eyn û lamê diherekin. Em bi wawîkî dixwînin mele şakir. Em dixwînin em bi wawîkî dixwînin. Em belê. Ala dibe few ala. Few ala. Belê. Few ala. Tamam. Dûne ya ya em ya wî navên zêde ye. Tamam. Û ewelî yehyîrîn yehyerîn. Ew yer hada yehyerîn bi şedde yehyerîn. Ew ya wî ya ula em dibêjin çi ye? Em ya ula dibên zêde ye. Yehyer çi ye Seyda? Û ewelî yehyerîn û ewelî û we ted'îfî. Ewelê ye ewelê erê erê ya yehyeriyinê û rêya ted'îfa yehyerinê jî ew rêya wî yek jî ew jî zêde ye. Ewelê ewelê yehyerê û ewelê ewelê herfa ted'îfê evana zêde ne. Ewelê ted'îfê nebêje ewa bêje. Ewelî yehyerin Ewelî wî û wa ted'îfî û ted'îfa wî jî kurekî jî ew bên zêde ye, dûne saniyetê hê ya asanî ne zêde ye. Seyda, wisa nebêje, bise. We mîslu ewelî yeheyerîn a û we ted'îfî ey teşdîd raî. Ê tamam, ew jî zêde ye em dibêjin her du jî zêde. Wisa ye. Wisa ye lê. Min digot qey ew herfka ayrî ye ted'îfa. Eynî ew Na na wa ted'îfî yanî. Ma ne di Seyda ma ne di lughetê de hene yehyerûn û yehyerrûn ne? Erê tabî lê. Belê. Yê zêde ye û rê zêde ye. Ew ser rê zêde. Hûne saniyetî ya sanî ne zêde. Ey ya ehil ula evet. Ve saniyetî Ya ula yehyerîn e. Tamam fe innehuma zaidan. Tamam. Dûne ya saniyetî. Tamam. Dûne ya saniyetî. Belê. Ve hemzetî er wenanîn. Dûne wawiye. Erwenanîn. Hemza erwenanînê çimkî em dibê ef'elan heye. Erwenan ef'elan heye. Ama ku tu hemzê zêde nekî, hemzê tekî false, wê gavê be fe'welan. Fe'wel ê fe'welan tune. Belê. Ve in lem yeti illa en be en becanun ve in lem yeti eger ku ne elif ey lem yeti إذا أم بيخن إني وصلية شو سيدا وإن لم يأتي إلا أن بجان إلا أن بجان eger افعلان او tu wezin jî neyê erwenan en becan îsta jî em ê bêjin çi ye em ê bêjin hemza wî zêde ye. Hemze zayde ye belê. Fe in xereceta. Rucihe bi ekserihima. Eger her du jî ji ölçüyê derkevin ji wezna belê ji weznê. Em ê ji her diya kîja pir derdikeve em ê bi a pir derketinê em ê bibin ev ya nêka ölçînî ne a din ölçî. رجح بأكثرهما يعني بوقوع الأكثر نعم بجن كيشان أكثر واقع بجن رجح بأكثرهما مثلا كالتضعيف رجح بأكثرهما زيادة ew ziyadeten yani zêde olarak kîjan pir tê yani bi ekser bi yani bi ekser الواقع yani ew ku ziyade kîjan dê واقع dibêj wa her dua ekserî wuqûê mekan yani ha belê. Pir kîja ji her ya واقع bibe em ê wî qebûl kin a ku hindik واقع bibe em qebûl nakin. Am satme. Tamam. Mesela كالتضعيف في تاء تائفان يا تسيفان أو شيء تائفان وهذا الحرف مما اضطربت فيه نسخ الكتاب أشار إلى ذلك ابن السراج في الأصول والسخاوي في سفر السعادة ويصدق ذلك اختلافه في النصوص المنقولة عن الكتاب كما اضطربت كثير من الأصول في رواياته فهو في طبعة بولاق أزبخ سيدة تيفان على وزن فيعلان هو اختيار اليزدي وفي طبعة عبد السلام هارون تئفان على وزن فعلان وهو اختيار ابن عصفور وفي نسخة الزبيدي سيدا تيقان جنب تيقان بالقافي بلي بلي على كل حال تيفان تمام جاء على تيفان ذاك يعني السد أوليات فإنه لم يوجد في الأصول بلي تيفان فعلان فعلان ولا بشدجي تفعيلان أو جناتية لكن زيادة التضعيف أكثر daha betere feweznuhu usavi gavi weznawi faillan faillan Yani şedde jî pirsêdetê û elîf jî zêdetê ne wisa? Eh. Ya tê. Her du zêde min ted'îfê zêde ziyada ted'îfê daha pir Belê. Tamam. Vel wawi fi keve keve elelin. Keve elelin belê. Keve elelin. Wawa duve elelin da. Di usulê da ve elelin ku eger evê wawa hanêka zêde nebe ne ware evê gavê few'elelin be. Few'elelin. Kerem Şakir. Ez çi bikim? Bigire ku wextê tişkî icab kir xeber de bêje. Belê. Eger ki evê wawa hanêka wawa keve elelin. Keve keve el ve elelin. Eger ku waw necêde be wê gavê wezna wî çi tê? Wezna wî ewa tê. Few'elelin. Few'elelin. Û few'elelin. Wela fe'elelin. Fe'elelin. Lakin ziyada wawê ji bo ku bêtir e ji ziyada hemzê wezna wî few'elelin. Yani few'elelin ne? Yani vav zaide ne? Elif zaide. Seyda fe'elelin. فوعل سيدا فوعللin مرخوينة çünkü ya vav meftuha فوعللin ne? Few'elelin. Few'elelin. Ev vav elif vav fe ev elif işte ev ha. Vav zaide ya. Elif zaide ya. Ve gavi elif vav tkebe duşa fai elif dimine tê xwendinê bi çi bi elî wawê tê xwendinê. Wezna. Ve nûnê hinteewin. Hinteewin. Nûna hinteewin. Nûna herê de de ji nûnê û ji hemzê her du jê de tê. Ama ziyada nûnê ji elîfê daha bêtir e. Ê ziyada nûnê ji elîfê bêtir e be em ê bijin hinteewin fi hin fi na fin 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 al fin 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 عول fin عول fin عول نون زايدة. Fin ewlin. Fin ewlin tê rast. Ya jî fin elin ew di ew xilaf tê de. İmma fin elin yan fin el fin elin. Ew di fin ew. جعلنا الهمزة أيضا زائدة دون الواو لكان وزنها fin fin elin. ولم Fin يوجد elin. أبيتنا ولو عكسنا أبيتنا. لكان fin أول fin أو تمام. fin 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 alin. Fin alin. علون fin علون Ya jî fin alwin tamam. Yani المهم أكيد نون زايدة. كواوي كواو والواوي في و كوأن لين ونون حنطة حنطة ولي أنا طأوين وواوي هاجي. وواويها وواو حنطة وعيني. fin fin علون fin علون بلى fin علون. فإن لم تخرج كلمة درنكذا في مد هر دو وزن هر دو واداجي درنكذا يعني يك أصول درنكذا هر دو أصول دبن وقف إجابة بيج أوجي أصول أوجي أصول أمي كيجا ترجع بكن رجح بالإظهار الشاذي أو ترجع بكرني بإظهار الشاذ أمي ما بدان إكادا بظاهر هاتية بظاهر شاذ و نات دغم کرنی ام بیانه که ترجیح بکن لسر چه لسر هر دو تقدیره. شو يعني؟ أبي أنا بيجي سيدي. أبي أنا بيجي. فإن لم تخرج فيهما عن الأصول أصلا رجح بالإظهار الشاذ. بني تمام بكم سعادة بكم تمام بكم. تمام. بني فإن لم تخرج كلمة في مرتبة تقدير رجح بالإظهار الشاذ وقيل بشبهة الاشتقاق ومن ثم جبوك أذي اختلاف هي بإظهار الشاذ وقيل بشبهة الاشتقاق اختلف في يأجاج وما أجاج. يعني دي أجاج وما أجاج إذا هي اختلاف هي. تمام رجح بالإظهار الشاذ كما جبوك قاعدة خرانة بيا أجاج ما أجاج تحب جيم لقى يبونا تنانيا شنو كريه تنانيا دغم نكريه أم بفيا قبول كن قاعدة كو شر كو دحب اجتماع مسينا شيء بيك ديكيا دغم نكجبو في قاعدة خرانة به أم يشبكن أم إظهار الشاذ قبول بكن. قبول بكن. قبول بكن. إجا إظهار الشاذ إجا قيلگی گوتیه ناوالا گوته که امی بیجن چه گوته بشبت الاشتقاقی امی بیجن قدشم اوی یا اجاج ما اجاج يعني جبو الحاقة يا اجاج جعفر ما اجاج جعفر يعني جيم الداوين جبو الحاقة بجعفرية. جبونا الحاقة يا. جبو الحاقة. بلى. ونحو محببين علمان محبب كنا علم علامة معرف كيبا أذياكو علم با يقوي الضعيفة تقويا يقوي الضعيفة لما جو في أجاج وما أجاج ما جو دشدانا أذيان دي أجاج بيجو ما جو بالإظهار الشاذي يا بشبه الاشتقاقي إجا الضعيف شبو قيلبو شبه اشتقاقي دديان كذا د محببه دا شبه اشتقاقي دا تي تقويه كرني. من شبه اشتقاقي فيا. يعني حبه اوكي يا محبب انيه بمعنى يحبويا يا محبنا يعني. يعني مفعل القياس محب. يعني بياوي جبنا الحق يا تذكرنا نجبنا اوكي نوصل. جبوين هاتي دغم كرن يعني. جبوين هاتي دغم كرن. يعني وصلي ما تبوك تهدوا يعني تجيب معناه اسم فاعل يجيب قري معناه اسم مفعول يجيب. يعني اجاكو ام اظهار بيجن اي كوتا فعلا اما اشتقاق شبه اشتقاق بدون مفعل. واجيب بوضوح اشتقاقي شكون بيجي؟ اشتقاقي اشتقاق الظاهرة ان مادام الظاهرة انكم مثلا تبي تقويه ويد شبه الاشتقاق نين اشتقاق واضح اقول شبه الاشتقاق واضح. فإن ثبت فيما اگر ثابت به شبه اشتقاقي فيما هر دو تقديرات شبه اشتقاقي به هر دو تقديرات جي فبالإظهار اتفاقا بإظهار اتفاقا بإظهار ده باشتر يعني دغم نكي چه. Mesela wekî çi? Mehdet. Bele. Kedalî mehdedî. Şimdi dala mehdedê du heb dal leqay hevdu hatine. Û di vir de îştîqaq heq qayde îştîqaq e. Ne were? Îştîqaq e. Piştî ku qayde îştîqaq e em îzharê bînin sebetet fîhima sabit biyet her du teqdîrê re tu çimkî di îştîqaqê jî ku tu eslê jî bînî ama di vir de febîl îzharî îtîfaqen îtîfaqen ev îzharê bînin mehdet tê bêjî. Yani em ê bêjin bi şiba îştîqaqê ye. Em nabêjin bi ew kê. Nosa. Em ê bêjin îştîqaqe yanî dala mehdedinî navê pîrekekî ye dala wî em ê bên zaîdetun dala wî zêde ye ne mîma wî zêde ye. Eger ku em eksê bikin em bê mîm zêde ye wê gavê gere îdîgamê bikin. Ê îdîgam jî tune. Tune rast. Fe in lem yekun fîhî îzharun îzhar tê tune be wekî van meselê mehdet mehbeb tune ye tişkî wisa lem yekun fîhî îzharun fe bî şibetîl îştîqaqî şiba îştîqaqê em ê çi bikin em ê wî qebûl bikin. Yani em ê hukm bikin bi şiba îştîqaqê eger exlebiyeta wezna tê de çênebe. Mesela wekî çi ke mîmî mewzebîn. Ne ware? Mîma mewzeb navê cîkî ye mewzeb xeyrê minserife tamê mewzeb me'el wawî wê gavê eger mef mewzeb eger em têkin mef'elîn wê gavê jî wazebê wazebê wazebe aleyh şeyî yanî wuzûben îza dame aleyh. Eger em têkin eger ku em têkin mîma mewzebinê em mîmê bên zêde ye em têkin few'elin wê gavê wê gavê mewzeb ji çi ye? Ji mezebê ye. Mezeb. Ji mezebê. Mezeb mezeb ê mezeb jî ne misame. Mezeb yani qalib ki wisa tune. Qalib ki tune. Kemîmî mewzebîn ve me'la. O mîma me'la iş. Em bêjin ew zayde yani. Belê. Em bêjin mîm zayde. Ve fi teglîbî teqdîmî eglebîhima aleyha. Ji men Abdkerim re bêje, Said. 300. 300. 300. Sayfa 300. Seyda ve fi teqdîmî eglebîhima aleyha. Di teglîba eglebê her du ji du wezna en eglebê wan elib teglîb bikin aleyha ser şiba îştîqaqî nazar. Tê de nazar heye. Çima nazar heye? Çimkî femen qeddeme ala şibetil îştîqaqî nazar ev ya mêze kiriye bal çima mêze kiriye? İla ennel hemle ala ma kethuret nazairuhu evla minel hemli ala ma qallet. İca ve men lem yuqaddimhu aleyha nazara ila ihtimali en yekune ila aglabil vezneyni aglabil vezneyni. Ha? İlâ aglabil vezneyni rudde ila terkibi muhmeli. Çi dibêje viyan? Belê. Ve me'la. Ne wisa? Tela me'la çû. Me wî jî xwendiye. Me'la xwendiye. Tamam. Ve fî teglîbî aleyha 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 li ser şubheyê nazar. Aglabil vezneyni. Ve fî teqdîmi Teglîbil aglabil vezneyni li ser şubha şîqaqê nazar. Seyda ew nazar Velî sanki ji bo ku nazar heye qîla tê gotinê romanı Seyda. Seyda. Efendim. Min got Seyda wekî ku ev nazar ne ew nazara nehwiya ku me berê li kitêba de dixwend. Ne ew e, ne we? Ve fî teqdîmî eglebihima aleyha nazarun yanî i'tibarun. Ew ne wisa me'na bi Seyda. Welî zalike ji bo ku ew nihêrtinkî ewa heye qîla tê gotin. İ'tibar heye. Romanın gotine fualun. Li ghalebetiha fi nahwi. Fualune li ghalebetiha ji bo ghalebeta wezna fualunê Fuale fi nahwihi fi nahwihi divan di fêkiya. Fêkiya de. Di fêkiya. İşte ew nazarun yani i'tibarun ha. Ew estağfirullah على شبهة الاشتقاق نظر إلى أن من نظر ها اعتبر يعني ها. تمام. من الحمل على ما Bu i'tibar ettin ha. Bele bele. Mesela hummadun jidê. Hummadun, rummanun, tuffahun, Avana evet, diyor. tuffahun, evet. Tüffahun evana tev meyvene Summakun, sualun. summakun, dibe summak, bele. Sumak ev gibi Arabiye kay. Bele seyde, summak ji Arabi, bele. Peki. Fe in sebete eğer sabit be şübhi iştikaki fihima de her du takdirada ruciha bi aglabil vezneyni. İca bi her du vezna kica galib be emi bi tercih bikin. Ve khile bi aqyasima. Khile yütte her du vezna ki kıyası be emi bi tercih bikin. Bele. ومن ثم أغلب الوزنين يا أخيس الوزنين اختلف في مورخين. مورخين دا اختلافه. مورخ ما مورق. ميما وزن يقول واو وزن نوصل. Evet. من هو Bele. يعني مورق أو يعني ورق وبر ورقة نوصل. Bele. فل يعني ها. عجبا مفعل مدر فوعل مدر. شما Evet. يعني وصل اختلافية هنگا قوتية شو؟ هنگا قوتية إيش لأنه- ها. Şimdi وقتا كنت لي دقata بيا بقري مورق. ها. جب ورقي تبقري. إي ولا ورقي دمكي ميم زايدة. إيه. ها؟ أري. ميم زايدة وقاذي ما ورقنت. مفعل فوعلنت. شو ورقية؟ آه جو ورقي وقاذي ميم شيء ميم فقيل هو مفعل من الورق لأنه أغلب وقيل هو فوعل من المرق. ها جماعة. Merak. مرق. Bele. لأنه لو كان مفعلا لكان الراو مكسورا. Ha. وقاذي مفعل من مورق. ورق يرق ورق يرق يورق مورق مورق قالك بدر شرب. مادام قلت مورق. ومثل ما زيد فيه الميم من المعتل الفائي والواو الذي حذف راؤه في المستقبل ولم يكن لام حرف علة أبيانك. أو أبكي أن يكسر عينه. أن يكسر عينه كموعدي. طبيعي موعد موئل. أي قابي قرا مورقين به مورقين مورقين غري. دون حومان. حومان. قال حومان دا اختلاف تنه. حومان ومفردي وشيا حومانته جمعوي حوامينه أو دي قالن راتي قلتني اختلاف تتنا فعلان حومية لا حومان حومان فعلان لا فوعال فوعال. لا فوعال. فوعال كما من الحمني كما لغلبة فعلان فعلان daha غالبة ومعارضتك القارشلي ويجي تني. خوش. فإن ندر فإن بقول هدو غالبا أي فإن ندر هدو نادر بن هدو احتمال جي احتملهما. هرجي محتمل. احتمال هدو اسمه جي أو يمكوجي مثلا كأرجو أرجوان. أرجوان. أرجوان أف أرجوان دبك أفعلان به يعني أليف زيدية بكي أفعوان نواره. ودبي فعلوان به. ودبك فعلوان به. وان به. وإذا فعلوان به شو قاعد يجي؟ همزة من أول الرجوتية نوصل. وج أرجع يعني أرجع يعني رجوة. بني. إجاش أرجع هذا دياج أرجع. بني. أرجع. إذا هذا احتمال لنا. هذا احتمال. يعني كو همزة أصلي به إجا أرجع إجا كو همزة زائدة به إجا رجوة. طبعا كيف كيف هذا يجب يعني. فإن فقدت شبهة الاشتقاق فيما هذا التقدير شبه اشتقاق تنهي. ويقافي فبالأغلب. دوزنه دا كيجا غالبا مبي قبول كن. دوزنه دا ياد. Di her du teqdîra da ji wezneyna kîja xalib e em ê wî qebûl bikin. Di her du teqdîra da îstîqaq tune ye, dengê min tê te, wê gavê bi xalibê qebûl bikin. Mesela ki hemze tî ef'a. Şimdi hemze ef'a. Bil bil aglebi ziyadeten ha, ne wisa? Yani aglebi wan zayideten. Aglebi ji wezneyna seyda. Ne eynî sêde mana. Hate got ev wezn exleb, hate got ev ew harfê ku zaid ji filan cî de waqe dibe. Ne eynî murad e murad. Murad wan ne yek e. Mesela ef'a, ef'a ku ef'ale be, hemze ef'a ef'ale be, hemze zaide be, bêtir e ku wezna ef'a fe'la be. Ku yê elîf zêde be. Yani ew Mela Şakir gotî Murad ew e hem wekî Mela Şakir gotî yani Murad pê sêda exleb yani exleb wuqu'ihi wuqu' ziyadetiha wekî mu bêje ew. Aynı veznî ya ziyadeteyn aynı mana geliyor. Mana Murad yek e. Belê. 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 Ve ew tekanîn. Ve ew tekan. Belê. Ew tekan, ew tekan ev kin da tê gotinê. Ew tekan ef'alan enceban Namil ew ya en tekan ew ew tekan ne few'elan e. Peki hewtenan. Çimkî çimkî çima ef'elan ef'elan ji few'elanê bêtir e. Bine. Ya ji ev maqamê di vî maqamê de hemze zehftir zêde tê. Ew jî eyn murad ew. Bine. Ve mîmî imme'atin imme'atin. Eger ku em hemzê bikin zaîde, wî gavê wezna wî hemze zaîde be îffe'ale tê, îffe'ale tê. Eger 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 em ted'îfê zaîde bike, wî gavê wezna wî çi tê? İmme'etin tam mı? Fi'aletin. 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 Belê. İca ji hev ya em kîca bikin baş e herhalde em hem mîmê bikin zayide daha baştir. Fe in nedera eger her du wezin jî yek jê kira galib nîn be her du jî nadir bin ihtemelehuma dibe ku her du wezin bijî. Mesela ke ustuvanet. Ustuvanet. Ev kelimek ye. İn sebetet ustuvanet üf'ü üf'ü ve üf'ü ustuvanet üf'ü valet. Eger ev ya hebe ev ya yek ve ila eger ev ya tune be Türkiye Arabada. Sıra tişe kelime mana müci bikadin. Bele bele. İn sebetet üf'uvalet üf'uvalet sabit be. Tamam. Yani ku hemze zaide be. Em ê bijin ustuvanet üf'uvalet. Tamam. Ve ila ege üf'uvalet tune be. Em ê bijin çi? Em ê bijin wala ev hemze jî ew jî heye. Vê gavê wezna wî fe fi'luwane. Fe'luwane. Yani waw zêde ye. İca waw zêde ye. Waw zêde ye. De divana her duya da jî ya wezin üf'uvalet e ya fi'luvanet e. Cerdiya la üf'ulanet. Üf'ulanet nine kima li meci asati. Çünkü Üf'uvalet li subuti hineyzin ev fi'luvanet. Zivan her dua ya üf'ula üf'uvalete ya fi'luvanete ama üf'ulanet nine. Kima üf'ulanet nine? Li meci asatin. Çünkü asatin te, asatin cem'i olarak ve göre evkavi asatin vere. Mesela dibe da dibe çi? Dibe ki eğer em في جمعه بحذف الواو وليست الياء بدلا من الواو أساطين ياوي بدل واو نينة كما شمكي لأنه لا تقع بعد الجمع ثلاثة أحرف بغير تاء التانيث. نعم. Di piştî cem'ê de piştî sê heb di piştî bê ta tenîsê nayê. Nayê. İlla ku bê wel wesetu fî herfu meddî. Zaîdun. Welew kane ustuwanet üf'ulanet be üf'ulanet be leqîle fî cemî usatun ya usatîn tê gotinê. Yani çimkî çima çimkî nabe ku bu wê be. Waw bedela yayê be nabe. Gere ya zaîde be. Yani nayê çimkî bi vê cem'ê nayê. Bes e ya. Esabakum Allahu khairan.